Unnuk manna inuunitsinni pinngitsoorsinnaanngisatta ilaat pingaaruteqarluartoq sammissavarput, tassa kigutigissartarneq. Tassami maajip arfernat tassaavoq, tassa aqagu kigutigissarnerup ullua, ulloq immikkuullarissoq. Soorliuna kigutigissarnissap pingaaruteqarnera eqqaasitsissutigiuartassagipput. Tamanna sammilaassallugu isersimasoraakka kigutigissaasut aqutsisuat Aviaq Møller Poulsen aammalu kigutilerisut aqutsisuat Arinnguaq Filskov tamassa. Qujanaq. Siullermik tassa apeqqutigerusunnarpoq, kigutigissarnissarput kia akisussaaffigivaa, angajoqqaat imaluunniit meeqqat? Taanna akerusussinnaavara. Angajoqqaatut inersimasut taamatut oqarnerusarpugut akisussaasuupput. Eqqarsaatigalugu meeqqat nammineersinnaanerat killeqartarpoq. Taamaammat aamma siunnersuutigisarparput meeraq ikiorneqassasoq 12-inik ukioqalernissaata tungaanut. Taamaammat akisussaasuuvoq inersimasoq. Ja. Ja. Tassa eqqartueqqinnginnitsinni ilanngutassiamik suliarisimasassinnik takusaqaqqaalaassaagut. Tata, sooruna kigutigissartartugut? Sisamanik siunnersorsinnaavakkit. Ullaakkut unnukkut kigutigissartassaagut. Tassa imaappoq ullormut marloriarluta. Ullaakkut iterutta aammalu unnukkut innalerutta. Ullaakkut unnukkullu kigutigissartarpugut. 12-inik ukioqalernissama tungaanut anaanap ataatallu ikiortuaannassavaanga. Tandpasta fluoridalik atortarpara. Mamakujuttut saarti sodavandi ulluinnarni pinaveersaartarpakka. Tassa ukua ullormut aqagu ullorititneqartussamut suliarisimasassi ilaannaat takulaarpagut. Arlalinnik suliaqarsimavusi. Taamatut suliaqarsimanersi siunertaa oqaluttuarisinnaavisiuk? Ja. Taanna kigutigissarnerup ullua, ullorititaa. Tulluusimaarutigisorujussuuarput nunatsinni. Nunarsuaq tamakkerlugu immaqa kisiartaavugut kigutigissarnerup ulluani peqarluta. Ukioq manna ukiut 19-issaat kigutigissarnerup ullua ingerlatissavarput ukiut tamaasa. Taanna tulluusimaarutigisorujussuuarput. Kigutigissarnerup ullua atorusuttarparput inuiaqatigiinnut paasititsiniaaneq imaluunniit ilisimasannut nutaanik aamma saqqummiineq atorluartarparput. Minnerunngitsumillu immaqa kigutigissaatip qanoq pingaaruteqarneranik eqqaasitsissut. Torrak. Ja. Iluaqutaasarpa, Aviaq? Iluaqutaasarpoq. Una strategeerput aallartimmalli suliniutigut iluaqutaaneri takuneqarsinnaapput kisitsisitigut. Misissuijuaannarpugut, sineriak tamakkerlugu ukiut aalajangersimasut misissortarpagut. Taamaalilluta kisitsisinik takusaqarsinnaalerluta. Aallartinnitsinniik ukiut 19-issaat oqarneratut pitsanngoriarnikorujussuupput annerusumik meeqqat nukarliit. Taava atuartut angajulliunerulaartut kigaannerulaartumik. Tassuuna atuartuni meeraqaniit takusinnaasarpagut. Torrak. Qujanarmi iluaqutaalluarsimasoq. Ja. Una periusissiaq eqqaalaagarsi naatsunnguamik oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja. 2007-imi aallartisarnikuuvoq. Taamanikkut misissortarnikuunngillat aalajangersimasumik meeqqat kigutai. Nalunaarsortalerusullugit aallartisarnikuuvoq. Taavalu kigutai pitsanngorsarnissaanut, imaluunniit peqqissuunissaanut siunertaalluni. Ukiut tamaasa taamanili misissortarnikuuvugut meeqqat kigutai. Aallaqqaammut atuartuunerusut kisianni massakkut 20 tungaanut ukiullit aamma misissortarpagut. Siunertaalluni kigutigissuunerulernissaq ingammik meeqqani. Taanna pingaartinnerullugu. Massakkut qanoq isikkoqarpa nuna tamakkerlugu taamatut kigutigissuuneq? Tassa eqqaalaareerpat iluaqutaasartut taamatut ulloqartitsisarnersi. Ja. Kisianni misissorneqartarpa? Ja. Ukiut tamaviisa tassa misissortarpagut. Meeqqat misissortillutik iseraangamik nalunaarsortuaannarpagut. 18-ip tungaanut massakkut amerlanerpaat nalunaarsoqqavagut. Taakkua ukiut tamaasa malillugit misissortarpagut, nå, kisitsisit qanoq isikkoqarpa nalunaarsukkagut, taakku malillugit aamma allanik iliuuseqartariaqarpugut, marsertarpugut. Allaat aamma eqqaarusunnarpoq, atuartut misissorneqartarput peqqissusaat. Tassuuna kingulleq 2024 takutippaat atuartuni 91 procent ullut tamaasa kigutigissartartut. Nuannaarutigersuarparput taanna tusarlugu. Ja. Taava imaappoq pitsanngoriartorput. Ja. Tassa nunatsinni. Ja. Kigutigissuuneq. Yes. Ja. Suu. Soormi-una meeqqat aamma ilai kigutigissaruminaassinnaasartut? Ja, immaqa uanga tassani kigutigissaasutut akisinnaavara. Meeqqat amerlanerpaat sungiusimanngisaminnik ileqquliunniakkaminnik aallartiffigineqaraangamik soorunami piuminaattarput. Tassani initunerpaasarpoq meeqqap ileqquliutinngisaminnik angajoqqaallu immaqa ileqquliunniartitatik pimoorullugit ingerlatinngikkaangamikkit soorlu oqartarnitsitut ullaakkut unnukkullu kigutigissarneq. Meeqqat nalugaangamiuk qaqugukkununa kigutigissartartugut, ilaannikkuinnaq kigutigissarneqartaraanni sungiukkuminaattarpoq taava piuminaassigaluttuinnartarpoq meeqqat aamma imaalisaramik, immaqa piuminaanneruguma kigutigissartinngitsuussaanga. Immaqaluunniit sooruna kigutigissartariaqartunga. Tassani nalunnigaangamik piuminaaffimminni annertunerusumik takutitsisarput. Kisianni ileqquliussamik inersimasut ileqquliunnikuusaat tunniunneqartuaannaraangata innalerpugut taava kigutigissassagut. Taava ullaakkut immaqa anilerpugut anitinnata aamma kigutigissassagut. Tassaniileraangamik meeqqap nalunngittuaannalertarpaa ileqquminullu ikkullugu kigutigissarnissaq. Taamaalilluni piuminaanneq peeriartulertarpoq. Taava aamma soorunami qanoq iluanut passutsinneq sungiusimanagu aamma iluaattuusarami. Tassaniinnerusarpoq. Tassa inersimasut akisussaaffigivaat soorunami meeqqanik kigutigissaasarnissaq. Qanormi ilaqutariit uku anguniartarpisigit? Immaqa akeqqissinnaavara tassani ilaqutariit immikkut gruppilersorneq ajorpugut. Kisianni tassa inersimasut fokusimiittorujussuusarput tassa aatsaannguartuuvoq oqareernitsitut inersimasut ileqquliussisimatillugu meeqqamut ingerlatitseqqittarmat. Taava soorunami angajoqqaat tamatigut misissortinnermi kigutileriffimmi pulaarnermi ilaasarput. Misissortinni siulliit tamatigut innersuuttarparput massakkut angajoqqaanik ilagineqassasoq. Pissutigalugu angerlarsimaffimmiimmat taanna ileqquliussititsisussat kigutigissartalernissamut. Taamaasilluni ingerlatilertarput, suu. Inersimasut ileqquliussigaangata meeqqanut tassa tunniukkiartuaartarpaat. Taava 12-iliinissaata tungaanut tassa ikiortaraanni inersimasunngornissaanut qulakkeeriartortarparput nammineeriartornissaanut kigutigissarneq ullaakkut unnukkullu ileqqummi pigilersimassagaat. Torrak. Tassa uku aamma nassatasi nerrivimmiittut. Ja. Suunukua? Tassa kigutit. Kigutigissaatit. Taakkua taavalu takutikkusunnartarpoq ukua kigutileriffimmi pulaaraanni immuttuutaagaluarlutilluunniit qanoq pingaaruteqartigineri takutikkusuttarpagut. Tassaniippoq kigutit nutaat, yes. Kigutit nutaat puttunnissaannut qanoq immuttuutit pingaaruteqartiginersut inissaannut paarsisuummata kigutit uku ataavartussat puttunnissaannut. Taamaalilluta immuttuutit ugaluarpataluunniit putunaveersaartittussaavagut taavalu sapinngisamik nammineq aalaleruni aatsaat katattussaallutik. Ja. Kigutigissarluartaraluarlunimi kigutit putusarpata? Tassa kigutit pillugit assigiinngitsunik oqaluttuaqartarpoq soorlu assersuutigalugu meerartaarsimagaanni kigullulertoqartartoq. Tamanna ilumoorpa? Tassa ilumuunngilaq. Kisianni taamatut oqartoqartarpoq ulloq manna tikillugu. Meeqqiornerup nalaani, immaqaluunniit milutsitsinerup nalaani arnaagaanni kigutit putoorsimasut. Uaniittarpoq anaanaasoq imminut isumagiunnaarsimanerata kingorna kigutit putuulertarput. Meeraq paaqqutarinermik imminut isumagivallaarunnaarnermiittarpoq. Taamaammat ullaakkut unnukkullu oqaqqattaqattaarpugut. Ullaakkut unnukkullu kigutigissartaraanni meeqqioraluarluni, milutsitsigaluarluni kigutit putusariaqanngillat. Unami sukkutunngikkaluarluni aamma kigutit putoqalersinnaappat? Akissunaatsoq naamik. Sukkoq tassa taanna pututitsisartoq. Kisianni aamma sukkoq toqqoqqasoq taamatut oqaraanni inuunitsinni massakkut ilaavoq sukkoq ullut tamaviisa pisarparput. Uani utersaarsinnaavugut oqaluttuarisaaneq kalaallit qanga kalaaliminertuinnarallaratta putoqanngisaannaapput kigutigut. Aatsaat Europamiut nerisaat eqqummata putoqalernikuupput taakkua sukkoqaramik. Taava imatut naatsorsuutigisariaqarparput kigutigissaat sakkussatuarput atortariaqarparput ullut tamaasa sukkutalinnik neriuaannaratta naatsiiaappat naatitat issingiassat sunaluunniit neqiinngitsoq sukkoqarami. Taamaammat, ja, sukkutunngivikkaanni aamma putunngivissinnaapput kigutit. Ja. Taava imaappoq qanga kalaallit kigutigissarneq ajorput. Kisianni putoqanngillat. Ja. Ja. Imaallaat aamma paasisaqarpugut. Ja. Ja. Unami soorlu ullut tamaasa immaqa kigutigissartaraluarluni kigutaat tassa putoqalertartut. Tassa imaappoq sukkutorpallaarsimapput. Tassami selvom ullut tamaasa kigutigissartaraluarluni. Marloqiusaasinnaavoq sukkutortaratta aap ullut tamaasa kisianni aamma kigutigissaraluarluni ilaanni kigutigissarnerup qanoq eqqerluarsinnaanissaa kigutit aamma taanna apeqqutaasarpoq. Misigaluni kigutigissarsimalluni kisianni immaqa minitaqartarsimalluni. Taakkua minitat akornanniissinnaapput kigutit tassani putusut takukkajunerusarpagut kigutit. Ja. Ja. Sulinissinnimi paatsoorneqakkajunnerpaaq suusarpat? Uanga taanna eqqarsaatigilaarpara, paatsoorneqakkajuttut immaqa uagutsinninngaanneerunanga kisianni soorlu ilaannik tusartagara kigutileriffimmi kalkitorpiarneq ajorama D-vitaminikka immaqa uninngatikkakkit kigutikka putoorput. Aamma tassa taakkunani allaqqasunut allaqqagami, tassa kigutit peqqinnerulersikkit immaqa nukittunerulersikkit D-vitaminitornermi, kalkitornermiluunniit. Kisianni taakkua atussagaanni kigutit pinngoriartorneraniittussaavoq. Taamaakkami aamma meeraqarpassuit inoorlaajutillutik D-vitaminidroppi atulertarpaat. Taava tassani iluaqutissaa kigutit mattussarnissaannut tassaniippoq. Kisianni suli pingaaruteqarpoq kigutigissartuaannarnissaq tandpastalerlugit. Pingaaruteqarpoq. Pingaaruteqarpoq. Aamma tassa nalunngisaqarpoq uanga aamma nammineq soorlu kigutileriffiliarnissaq ilaannikkut. Ingammik ukioqqortusigama ersigisalernikuuara, naluara sooq. Kisianni aamma inuit ilaat taamaattarput, tusarsaasarlunilu. Tamanna atugaaqa? Ja, takullattaasaqarput, ulluinnarsiutigaarput, ulluinnarsiutigaarput. Aappi. Ja. So. Ja. Tassani aamma misiginikuusat apeqqutaasarnermik. Assersuutigalugu meeraallutit kigullunikuuguit soorunami kigutit suliaritit kulanerugukkit avaaqqanarnerusarpoq. Nalunagu aggeraanni suliaritittussaalluni immaqa qeritittariaqakkanik. Aamma tassaniinnerusarpoq. Assigiinngitsut peqqutit. Misissueqqissaarnikuunngilagut sunarpiaasarnersoq kisianni oqaluttuat taakkua tusakulanerugagut meeraalluni misigisimasat. suliarititaarnerup kingorna. Taakkunani aallaaveqakkajuttut. Qanormi iliortarpisi eqqissisaaniarlusi? Siullermik ilaanni paasiniartarpara. Sunarpiaruna ersigineqartoq. Ilaa assigiinnginnatta aamma inuit. Ilaasa ersigisarpaat innanganeq soorlu kontrol tammartoq. Ilaasa anniarnissaq. Ilaasa imeq, immaqa ipilerpunga soorlu. Assigiinngittarnermik aamma paasinialaarlugu sunarpiaruna taava illit ersigigit, taava ikiorluarnerusinnaasarparput innangasussaq. Kisianni aamma siumooreerluta illit siumooreerluta, ja, uagutsinnut aallartissinnaasarpoq kigutigissaasuniinnerani, misissortinnerani, eqqartueqatigisarpagut sunarpiaanersoq, kigutit nakorsaaneq ingerlateqqinnginnerani, suna piareersimaffigissaneraa immaqa kigutaa misissukannereerlugit sutinnissaa nalunngereeraangatsigit piareersimaffissaa eqqartoreertarpagut. Taavalu akulikinnerusumik aggersarnissaat. Piffissalereerlugit tulliani aggeruit piareersimaffigissavagut ukua atussavagut. Nalunngitsereerlugu suna atortuusussaanersoq, sulerisussaanersugullu. Taamaalilluni iluaqutaajartorluni qaangerneqarsinnaasarpoq. Immaqaluunniit qaangivinngikkaluarlugu sapiinnerulersinnaasarput. Aggeqattaarnissamut. Taava ajornerpaagaangat aamma sinitsillugit suliarineqarsinnaasarlutik. Taanna atugaarujussuunngilarput. Ja, ja. Ukuunerusarput soorlu innarluutillit nammineq innangasinnaanngitsut, akisinnaanngitsut, imaluunniit meeqqat mikisut suliassaq annertuallaaruni. Tassaniikkagunnerusarput. Kisianni meeqqani atortarparput aamma eqqissisaat, aamma inersimasuni iisartagaq meeqqani imertagaq aamma atorneqarsinnaavoq. Ja. Kigutilerisut amerlippata ajornartorsiut aaqqinneqarsinnaanerluni. Ja. Tassa tusartuartarparput nunatsinni kigutilerisut amigaatigineqartut. Tamanna ilumoorpa? Ja, suli amigaatigeqaagut kigutileriffimmi iluani ilinniarsimasut. Kigutilerisuusinnaapput kigutit nakorsaat. Kisianni aamma kigutigissaasut amigaatigeqaagut. Aamma klinikassistentit, tandteknikerit. Taakkua faggruppit amigaatigivagut. Una immikkoortortarivaa kigutigissaasut klinikassistentillu Kalaallit Nunatsinni ilinniarsinnaapput. Taava tandteknikerit, tandlæge, kigutit nakorsaat nunarput qimallugu ilinniartariaqartarput. Kisianni amigaatigaagut. Ja. So. Pilerinarsaasarpisimi? Ja. Ukiut tamaasa maani illoqarfitsinni aamma, illoqarfiit amerlanerni uku ilinniarfissanik pilerisaariffiit uddannelsesmæssigt taakkua ilaaffiginiartarpagut taavalu massakkut Qeqersaaq Nuummi maani Majoriaq suleqatigalugu aamma saqqummiiartortarpugut ilinniarfissat takutillugit, qanoq ittuuneri qanorlu iseriarsinnaanersut kigutileriffimmi iluani ilinniarfissat takutissorlugit. Atuarfinni aamma nalunngilara annerni aamma soorlu 10. klassit tamatuma missaani leraangata aamma saqqummiiffigineqartartut ilinniarfissagusuunersut periarfissat takutillugit. Soqutiginnittoqartarsimassavarput. Ja, soqutiginnittoqartarpoq, kisianni amerlanerusinnaapput. Ja. Neriuppunga isiginnaartut allaat soqutiginnilersimassasoq. Ja, ja. Ila. So. Kigutilerisummi tassami taakku ilissi suliaqarfisi amerlanerulerpata kigutiginnerulissaagut? Immaqa kigutit nakorsat amerlanerulerpata kigutiginnerulersinnaagunanngilagut, kisianni immaqa suliarineqartut sukkanermut suliarineqarsinnaapput. Kisianni kigutit aamma suliarereerikkat qaammarsaaffigilluarneqanngikkaangamik peqqissineq ajorput, ajorteqqittartuupput. Taamaammat qaammarsaaneq kigutigissaasut pisariaqartittorujussuuagut. Qaammarsaaneq ingerlakkaanni, ingerlalluaraanni, immaqalu siunnersuutigineqartut kigutigissaasunik malilluaraanni, kigutit peqqinnerulersinnaammata aatsaat. Tassa taamaammat ullaakkut unnukkullu kigutigissaatit tandpastalerlugu atoraanni aatsaat. Kigut nakorsaat taakku kingullerpaajutinniartarpagut ornitassagut. Pisariaqartivinnissaat annikinnerpaamiitikkusuttaraluarparput taamaalillugu. Tassa pinaveersaartitsineq. Pinaveersaartitsineq. Ja. Qarnup paarilluarnissaanut tassa immaqa taakku siunnersuutitsialaat ullaakkut unnukkullu kigutigissartarnissaq. Qanormi sivisutigisumik? Innersuuttarparput minnerpaamik 2 minut. Cirka 2 minut ullaakkut, minutsilu aamma marluk unnukkut. Taanna misissuinerit takutinnikuuaat naammattarpoq. Naammattarpoq. Suu. Aamma kiguteqaqorsaata apeqqutaasarpoq. Ja. Ja. Suu, tassa mærki apeqqutaanngilaq sorlerpiaanersoq. Kisianni apeqqutaavoq fluoridimi imaqarnersoq. Kigutit illersuutissatuarivaat taanna. Fluorideqanngippat mamarsaataaginnaasarpoq. Taamaammat taanna imaqarnissaanik pingaarnerpaajuvoq. Tassa massakkut takutitsilaartussaavusi. Sulerpisi una? Tassa kigutit ipii nalullugit takujuminaattorujussuusaramik. Soorunami uagut sungiusarnikuugatsigit issiavimmiitillugit takusinnaasarpugut kigutit ipeqartut. Ilaanni immaqa isigillualaarlugit kigutai terlingani aamma takuneqarsinnaasarput annertusimagaangat. Massakkut takutikkusupparput kigutit qalipallugit. Misilinnikuusimassavaa immaqa inuppassuit tamuasartakkami aappaluttuaqqamik atuarfimmi pisartakkatsinni takuneqarsinnaalertartut suut minittagaanersut. Taakkua arinnguaq kigutai qalipalaassavakka takujuminarsitillugit. Ja. Tassa, yes, oqarsinnaavunga. Ja, misissoq. Ja. Tassa arinnguaq ulluni marlunni ukortanik saarliit. Affai. Affai. Kigutigissarsimanngilai maanga pulaarnissaminut takutikkusunnermik qanoq isikkoqassanersut. Ja. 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 Maaneereeruma kigutigissarsuaasi. Ja, ja, nassarpakka. Ja. Taava, ja, qaqilaariarlugit. Ja. Tassa paasilaareerparput 2 minutsit kigutigissarluni naammattartoq. Minnerpaamik. Aviaq utaqqiisaami piareersarnissinni. Uku piareersarujuinnarlusi. Ukumi kigutigissaatit batteritortut, qanoq innersuuttarpisi imaluunniit apeqqutaavoq inummiit inummut? Inummiit inummut. Apeqqutaavoq suna iluarinerlugu. Soorunami elbørstit ukua kigutigissaatit batteritortut atorneqarsinnaapput. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq atoraanni eqqortumik atornissaat. Ilisimanissaat qanoq atorneqassanersut. Taava soorunami pitsassuupput. Kisianni torrattorujussuusarpoq ukua kigutigissaatit nalinginnaasut ilikkarsimagaanni aamma taamatullu eqqiilluarsinnaasut. Yes, massakkut qalipalaalerpoq. Yes, er du klar? Yes, ugguuna saavaniit uku ersarinnerusussaammata qalipaqqaarpagut. Taava illuatungaalu. Ataaniit miniinnarpakka. Imermik errortoruit ersarinnerulissapput. Arinnguaq immaqa ikungaamial, yes, kamera tungaanut. Ja. Una uunga igilaarpara. Taava imermik errortulaariarlutit. Qiserfissannik qisiinnassaatit. Ersarissuarput. Tassa affai kigutigissanngisatit. Ullut marluk. Tassani takuneqarsinnaasarput, siakartarpagut, ulloq qassiunersoq, immaqaluunniit sapaatip akunneranut, immaqaluunniit ullualuinnaanersut, immaqaluunniit sapaatip akunneri marluk tungaanoornersut takuneqarsinnaasarpoq, qanoq annertutigisumik, qanoq sivisutigisumik kigutigissarluarsimannginnersoq. Taamaalillugit aappaluttuaqqat taakkua pisiassaasartut uagullu tunniussinnaasakkagut atorluaraanni namminermi angerlarsimaffimmi sungiusarluarluni atugarluarlugit kigutigissarluarnissamut qulakkeerinnittarput. Wow. Meeraaqqaniit soorunami immaqa pingasut missaanni sisamat missaanni ukioqalertuninngaanniit ilaanni innersuukkajuttarpakka. Torrak. Ja, ja, ersarittorujussuuvoq. Ja. Ja. Tassuugu naggasiissaagut. Tassa naggasiilernitsinni eqikkaalaassaguma paasisatta ilagaat kigutigissuuniaraanni kigutilerisunnuinnaq tunnganngitsoq. Taamaattorli tassa ileqqunut akisussaassuseqarnermut meerartatsinnullu ilinniartitsisarnissatsinnut tunngasoq. Naggasiutigalugu Aviaq Arinnguarlu isiginnaartunut qanoq siunnersuuteqarusuppisi? Ja. Uanga siunnersuuteqarusuppunga tassa kigutigissaatit. Kigutigissaatit taakku pigiuaannarnissaat. Soorunami tandpastarlu fluoriditalik. Taakkua atoraanni ileqquliussarlu malikkaanni ullaakkut unnukkullu kigutigissarnermi. Tassa kigutigissuuneq anguneqarsinnaavoq. Illimmi? Uanga tassa kigutigissaat sakkussatuaraarput massakkut. Sukkutortuaannariaratta eqqarsaatiginngikkaluarlugu ullut tamaasa. Taamaammat taavalu ipeq nipputtarluni. Taamaammat piiagassaavoq. Allaavoq ameq taarserartoq, kigutigut taarserannginnamik. Taava ikiortittariaqartarput kigutigissaammik. Kisianni aamma oqarsinnaavagut, ileqquliussat qaquguluunniit aallartissinnaapput, kingusinaanngisaannarpugut aallartinnassagut. Ja, taanna, ja, aamma eqqaarusuttarparput. Ja. Taamaammat ullumikkut isiginnaartut ullumikkut aallartissinnaapput kigutigissartalerlutik ullut marloriarlutik. Ulluinnarni iliuutsigut tassa taakku pingaarnerpaat. Ja. Ilumut. Soqutiginaq. Qujanaq pulaarsinnaagassi, imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Yes. Tassa illit aamma isiginnaartutit eqqaamallugu maajip arfernat tassa aqagu tassaammat kigutigissarnerup ullua. Qularnanngitsumik tassa sumiiffinni assigiinngitsuni tamanna nalliussineqartussaassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, sisamanngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarina.